Their order. Order itu artinya kesana. Order yang lain, kalau order beda. Ini mana saja sama Contoh yang ketiga. Come on, you have an ability to do that. Kamu memiliki ability. Kamu memiliki kemampuan untuk melakukan itu. Ability itu artinya kemampuan. Gokil banget sih enggak ya Allah. Dia jangan Kebanyakan ngomong, Ustaz. Kebanyakan ngomongin orang. Ngeledekin orang. Akibatnya gini nih. Akibatnya tidur. Bos. Bos. Oh, capek ya, Bos, ya? Udah sampai, Bos. Udah sampai Rawamangun. Udah sampai, Pak. Udah sampai, Pak. Pak, udah sampai, Pak. Bos. Bos. Pak, udah sampai, Pak. Pak, udah sampai, Pak. Pak, udah sampai, Pak. Pak, udah sampai, Pak. Udah sampai terminal, Pak. Udah sampai Kalimalang, Pak. Pondok Gede, Kalimantan udah lewat. Iya, Pak. Ya Halimah iya, Ega juga. Oke, nomor 3. Lihat, come on, you have an ability to do that. Ability, kamu memiliki ability kemampuan untuk melakukan itu.